Kuarta-feira ne'e, Universidade da Paz realiza teste eskrita ba estudante foun etapa daruak tinan akadémiku 2025, ba fakuldade hitu kompostu husi Fakuldade Ekonomia, Direitu, Siénsias Sosiais Umanidade, Saúde Públika no Siénsias Médikas, Enjeñaria, Teknolojia Agríkola no Floresta. Reitór UNPAZ Adolmando Soares Amaral hateten, kada tinan estudante sira tama iha universidade refere sempre halo teste ba sira, atu nune'e bele hatene estudante sira-nia koñesimentu iha área ida-idak. Objetivu husi teste ne'e maka ita atu haree koñesimentu no kapasidade husi estudante, kandidatu estudante foun sira-nian. Tanba Universidade da Paz iha departamentu 34, entaun sira mai ne'e sira hili fakuldade sira, departamentu sira, sira haree iha brosur, depois sira hili. Mas agora teste ne'e para ita hatene katak sira hili ne'e, sira iha koñesimentu ka lae. Se sira iha koñesimentu, para depois de ne'e ita prepara kondisoens, sala de aprendizajen, dosentes, fasilidades laboratóriu, biblioteka sira, para depois lori sira ba koñese sira-ne'e iha prosesu aprendizajen. Enkuantu sira la iha koñesimentu, katak sira teste la liu, entaun ita sei fó fali oportunidade ba sira, depois sira bele mai tuir fali teste iha ta terseira faze nian. Reprezenta estudante foun Luis Barbosa informa, maske universidade barak iha Dili laran, maibé nia prefere liu Universidade da Paz, tanba iha kualidade di'ak. Tuir, vizualmente tuir ha'u teste ha'u sente konfortavel i tuir saida maka ha'u deside ona katak ha'u sei mai estuda iha parte direitu nian, hodi aprende liután kona-ba parte judisiál nian. Matéria ne'ebé ohin ami tuir ona teste, espesífiku liu ba iha área direitu ninian, maibé nia ko'alia kona-ba situasaun, kondisaun em jerál, ligadu ba públiku. Ha'u prefiru hili UNPAZ ho razaun, ha'u sente katak Universidade da Paz iha kondisaun ne'ebé natoon para ha'u bele hala'o ha'u-nia estudu iha universidade ida-ne'e. Ha'u-nia ida-ne'e ha'u-nia inisiativa rasik, no hakarak aprende duni iha fatin ida-ne'e. Hanesan UNPAZ, universidade ne'ebé maka dala barak ita haree estudante sira ativu no krítiku, ho parte sira-ne'e mak motiva ha'u hodi mai aprende iha fatin ida-ne'e. Tuir dadus estudante foun tinan 2025 hamutuk 3527, husi númeru ne'e, etapa dahuluk ba estudante foun hamutuk 2547, no etapa daruak 980.